Al lezenn skol digoust evit an holl. Ar pezh a zo dreist hein, hag er bloavezh war-lerc'h ar skol dre ret evit ar vugale etre c'hwec'h ha 13 vloaz. Evel-just ez eo al lezennoù-se lezennoù dreist hein, 'z eus ket da glemm war an dra-se, un dra vat eo ez afe an holl da skol, hein, 'z eus ket da dortal war an dra-se. Met siwazh, gant al lezenn-se emañ 'barzh reolennoù skol an holl skolioù, e pep lec'h, hein, skolioù katolik kerkoulz ha skolioù laik, e-barzh ar reolennoù e oa ul linenn la langue de l'école est le français. Hein. Setu aze evel-just bon. Hag aze adarre neuze urzhioù enseller Dosimon, bon gourc'hemennoù d'ar vistri-skol e fin ar c'hantved, Pas un mot de breton en classe ni dans les cours de récréation. Telle est la formule que nous devons adopter désormais, en l'appliquant comme une règle inviolable, comme un principe qui ne saurait jamais faiblir. Nous obtiendrons bientôt, film ce qu'écrivait fin ar frazenn peogwir a rir, hag Anatole de Monzie, hennezh zo ur ministr, ministr an deskadurezh Stad aze. Pour l'unité linguistique de la langue française, la langue bretonne doit disparaître. Bon. L'école laïque, pas plus que l'école concordataire, ne saurait abriter des parlers concurrents d'une langue française dont le culte jaloux n'aura jamais assez d'autels. Amañ, bon, un iliz eo quoi, hein, setu, bon, setu gwelet a reoc'h ar youl, ar volontez da lazhañ ar brezhoneg hag ar yezhoù all e Bro-C'hall, hein, e tout aet d'an naontekvet kantved, N'int ket deuet a-benn d'ober kalz a dra peogwir ne oa ket ne oa ket a-walc'h a skolioù, ar vugale oa ket ret oant ket rediet da vont da skol. Met azalek ar poent m'eo rediet ar vugale da vont da skol e cheñch an traoù peogwir ar yezh nemeti a zo aotreet 'barzh ar skolioù a zo ar galleg. Neuze 'barzh ar skolioù, bon ar reolenn a oa ar reolennoù a oa sklaer hein, ret kaozeal galleg nemetken e pep lec'h. Lec'hioù zo e veze implijet ar brezhoneg evit deskiñ ar galleg hein, ar vistri-skol n'int ket bet fall tout hein, lod a zo bet chentil, lod o deus implijet ar brezhoneg evit deskiñ ar galleg d'ar vugale. Met lec'hioù all e oa difennet groñs kaozeal brezhoneg hein, ger ebet, ger ebet. Ar re a veze paket o kaozeal brezhoneg a veze skandalet, lakaet e pinijenn, kastizet, kastizet, puniset a bep seurt hein. Hag er skolioù, e skolioù zo, pas e pep lec'h, met e skolioù zo e veze lakaet ar simbol dezho. Ar simbol a vez anvet ivez ar votez pe ar vuoc'h. Matre 'peus klevet anv muioc'h da vuoc'h ? Setu. Hag aze emaomp o vont da sellet un tammig a-dostoc'h.